بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وجعلنا الله تعالى من البدعات. قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك تفسير سورة الأنعام به بعد أن تلا آية بيناني أني وورو نيولي نانتلولنا كرام أولا نانتلولنا كرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرا هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم. بارك يقول الله تعالى لرسوله عربي فلا على كيلاي صلى الله عليه وسلم قل محمد أفو لهؤلاء المكذبين مؤمن بمسوسرو كلا المؤاندين دنة بمهول أرأيتم دو أكو أرأيتكم قولي جان أكو أرأيتم أما مساقي لا أرأيتكم فلا لدو أكو أرأيتم ألو قباربا إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم جان أغسموك مفردتي أبصارك جموتي فتامة nin ala galu tuluru ta ani alinyalu ay salabakum iyaha arila privilege membal bulugo sabalu alto kama a'taqumuha ika galu so ila nyame kama qala ta'ala ayatu ta'ala fi suratul mulk huwa alladhi ansha'akum ala galu da وجعل لكم السمع والأبصار تلو أني نيا دالما جنبنا أكو السمع والأبصار مفرد دو جمع voilà الآية ويحتمل أن يكون هذا عبارة عن منع الانتفاع بهما كوين c'est possible alors quand يحتمل c'est possible aseno kela wala de jangana aseno kela ake ko amay boybulu baraki ila munafa membe kala wala ko lubat parce que c'est moi disais nya be ina ba nya kina fi ma bi la mais jirike voilà al intifa'u shar'i munafa même musariyan munafati igal qur'an la mais ay même voler ka soma ala yule ko yigulla isa mais ira même je voilà ira ko to lo kana bangama abole mako intifa'u shar'i voilà ولهذا قال هنا علىكو وختم على قلوبهم كذا يتلولوا سودي لتلو كنو كما قال أما يملك السمع والأبصار أبو من منصوب من al lamero ni alla jero be membu suratu yunus mo fanati wa qala wa lamu anna allaha qalu alon ko ala yahulu bayna al mar'i wa qalbihi qala sidum mohoni ason no metima ison no me aseno hali kukuru do biye hali ison no me ni utima ison no me la kunima au contraire fana sokia
وكنتري بنا سوت وقوله من إله جم منسوتي غير الله يأتيكم به أرجنا فردو من لونيا جيرو أنين ميرو أنين بنان ناكتا سريانتا فدانتي أرجنا بفنغلا إمي منافالا إتلو بفنغلا إمي منافالا ni ala ko be bu parce que tele ba be kala asinya di masayira dunya ko ila haju be jar bar do dino keso asun huima ni afiya je wajin tala mela ta jilan ta ala mela ya jun tala fana wala ay hal ahadun ghayra allah yaqdir ala radd dhalika ilaykum ya allah ala tanubiji men sono wala sagilan anti ya jabu mulita ولهذا إذا صلبه الله منكم نلغى أبوال بلو لا يقدر على ذلك أحد سواه مو منه ولا فاتح على كلمة من نبي هاجو فاتح كلمة من نبي هاجو لا لا ما نقول من نبي تعالى فلان لا ليا من نبي تعالى كرمه ليا من نبي هاجو لا مقول كلمات على فلانك ما أكو كلمة منه على تلسون على أكو ولهذا قال ولا أكو انظر كيف نصرف الآيات تصريف منتي صرف هاكول تصريف نصرف كل يوم تاسكول ولا مغولي جامع أي نبينها زالا كرما ونوديها نا على جيا ونفسرها ني يكتب فنان فعليا دالة على أنه لا إله إلا الله وبمن يتلنا قل لا إله إلا الله كتب فنان جوتي لا إله batman sante ni dan tawnya wala mun kana la ilaha ni be kawale kana fa la ilaha ni go fo bata hal ala bata bo ala yala la ilaha illa allah la ilaha batman sa wonti ina dan wadi illa allah mem batu asmo munafa abatu baliya si toro fo ala wala kufu ala وأنما يعبدون من دونه يبقى مغبر ترى لغيلا على كان يبقى مغبر بتلغيلا على كان يبقى تعالي لولا قبروا من مغيها هاجو فاما ولو بي على كولو بي باترى يعلمو ضلال في لولمو على لك ميتد كابي متلون تلون ولتي من تي نفالا في لولو فرمو ثم هم كوبر يكلو وبي كولا وبي لنكن مارين كولا يه ثم هم كافرون يصدفون بيكونوا النولة يعرضون أي ثم هم مع هذا البيان يصدفون أي يعرضون عن الحق بيكون نتونيالا إذا تونيا في نياونا إتلا أجندا بيبولو إماتا donc ni te kafirul do mo mo ila to nya fi yi bama yin ayo bi fa wa yasudduna an-nas an ittiba'ihi aw même banga jago be tisile nte make mo ko tabana make wala masila tabit ko ite me ala la yamaru la batu me kila la yamaru la batu mo fana na ko kala ma batu ko kele wala te wala meno ben ni te make ta gatu ini mo wonte la ga buru kon mo même be bi jente be fo lu kilinga tu iganda te ala yan misiro ko mo ba fo la mo wonti jamme kilindi ala ga buru kon wolo ebe ko ala te mo jakun na sala ante fuikala ini la baro men sitaji wolam wo mo ko woli kilinga bi na fa fuyi bito ala mun ndiala na mari wa qawluhu ta'ala qul ara'aytakum in atakum adhab Allah baghtatan tunga al khibaru silamba ara'aytakum afo men me al khibaru ba ay wa antum la tash'urun ala la yangaduna tagalu terna alman subala bi hatta bagatakum wa faja'akum hangalu terna qalu igizege aw jaharatan non te rafali ko sina ko men seke modulla ko ali sabari hanti li saba ko albanaw binari atumedari fana alga na tuje almeno ala benna
abetambila al nanga damuta aytambila na lanta haram albeba wala majahara tan alnyaba zahira ayana alnyaba jirin ha hal yuhlaku illa alqawm alzalimun donc ndiwo kete wutu bosile yala mo se halaki fo mo men fi fantoji wolo do be halaki ay inma kana yuhitu bizalimina wo be kala mo wolulla ala batamenu select ku criminel zalimina am fo fi fantoji bi shirk billah flanka fi ala alama flanka fi fefe ni ala rafa a pide so wo fa so flanka fi ala dal ala mon islam woto bo flanka fi wala fo kunu atele dunga fe bo la kasi afano be parce que jani be jeno ke la fira e tobe de ngulo yini ila maquillage la rive tobe bon bar flanka fi e ba kala woni dal to doy ala ngiru gafari mbe ba hormoto ila isitama ami toro fila e man de basi woke e man to e man per la e man ta rendez-vous ta ate rendez-vous ti tala mo wala gata wala ana tala ja wudoti e be toro men be kala man nyawo ate la jawat me baba kunna nyala ha ba ko to nim baba kunna nyala akole iyo comment kula ko pane ya wo fam shirku la moti flanka bi ala moti ako no ko ni be ba ko don bakila fo ganyala ko ala ko e kana accident shirku flanka bi ala moti ay inma kana yuhitu bizalimina anfusahum bishirk billah من قبل كمان وينجو الذين كانوا يعبدون الله وحده قالوا غننا بده انا بقول لك شيء من مسلم يسلو كنا وانتني من يسلم يسلو انا وانتني كم من ما يفلك فعلا سالو زيرو التي فلك بيا نيالا على قول فكيلا صلى الله عليه وسلم كوني فلك فعلا ما يلقى بارو ابيتي ياتا موسى تقول لا يبي كونتراما كويلا kafa be farin batula ibe kontera ma kuit albati tekisi kana na ila salo yimbela droite la ya na plan ko bi akilinta na magabe do atama kana gabe ni gabe min ngata wala fala khawfum alaihim min ghala kili ibe ala tala اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب iso dam tahara ba me fongu jeji hormo ko baje isa alquran dam tahara alquran la e me hormo traje kila sallallahu alaihi wasallam karamu jibril ta mo hormo tra abu bakar man kila hormo tra alquran be dam tarin altara men biya ta han ke be saba akili mo hormo kutan malo ngai hormo ta jawoja fala khawfum alaihim ولا هم يحزنون أكون مغمر على كلمة إيمان عليم ترى وسيلان توليان الكلام الوتي سيلان تي يمينتو إخانا مغمر كيكو مثلا ولا أنا سؤال لكوني نيجي ولا هم يحزنون إيمان نبيسافنا لو إبتلين نمنا سيلان كنتي ينو ولا هم يحزنون إيمان نبيسافنا إتميتا من نيكوما فزي الحزن على ما فات الخوف على ما كان مستقبلا quand même bekilin di la ise silan wunya ise ni bisa bende la même batatan donc di fata wunya ita tele ne motara e ne mo mentara li silan niu jana manya e bata ne moje ila mo wol fanan ko mo ala sa to be ni silan niu la njebe be la tek ngaki balo ko bala ni ma menke ala jere wol hakilo bulan to na ninke o ala bu e meni bisa wala njebe karam be la tek ala kurfiyalu alay même bébé jante ala bata bi ala sibe mate kal digal vela no karanna kal digal vela mo karanna tawhidullah o bébé la sili male donc wo e meni bisa ko batam droger lu tukuma e banda binna ala mo kala ni mari alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ayo injiri kola saibul be konto biltale saibul konto bilta itata kila ya dole banga bili ibulu la ko ngawuri da muta ibata men kila ko gum kila ko ayo no janji bi meno la tutaku mena a consequence no la ko alladina amanu kum ni benje jarba ay mo loliye ko men to ngoni ata wala yalbisu imanuhum bi zulmi iman ila limania to yigilaka jom to jom memba to yigilaka jom to jom parce que to yigo te iki ga mo la fanga don ta babul
to nyigo bela ala ko kira ala kilimba tuta ala limfula bat to nyigo bela ko ala ko kira sali iri fatima kanta akana jahannama soto iri ban salla ibadi ga jahannama soto ibadi ban to nyigi donc idol go ma silan ko ko meita ala ko atel man suratul luqman kara suratul luqman a ba jamme adi ga ba jamme ko la tushrik billah inna shirka la zulmun azim kawa ala be memba ko ala be mumba luqman ka be fadinge ko ndinge kana fanto nyigi e kana fula ka palama ni ka fula ka palama be fanto nyigi kawa to nyigo men di furi nyam fula ka yale ali so muda ala be tiyar ni men kala wonya ala se di al mawla e ta fa voilà وقوله وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين كم كلا مولكي فوق مول السوا كو أرض النبي هي مول مسلم بنام كذي أنا مبيجي فوق مول السوا قال تا مثلو تلقى سالي فوق مول مسلم قال كان تا نات كلام الله قال كان جنيه جيم سلوكسي قال كان كريدي ريالو قال كان ولا بارا قال ولا بارا الله سالو كلي أنت متلابي تياتا abe dinyata parce que kala bungo mo crédit fongoti Guinée Games kala bungo crédit rural riba adomo anin kabo la duma la bekili donc rural bena men keli yawnya xana wa ana million tan du bulu ni na to ni ici la na mo la ko nyama ni la million tan o bul la il a intérêt million saba ko ba million woro le be tulite ni ba di la to moment sile eri la million tan man di bul la to ni go ma tamita wala donc ita kata ko be asai imam be sotato mo do ma tata million lul le soto million tan o to sera million lul ko tata ala ko kan imata million saba la kan wala gatla ala man so riba donc wala fana be crédit bancaire min tala parce que société ko ni baraka daga sangi dan tambara c'est la fola dia ba don to 50 millions ou 100 millions daga prêt bancaire CBG comme on dit non abe america bit la be ni rata ni meni ba la sa que ça baisse là mais ni 100 millions l'état par exemple il peut trali le va 130 millions ça ou 110 millions il peut le 130 millions il va 200 millions ça voilà فنادا تبي nyala nyama bo nyala ribale ay mubashirina ibadallah ya ba ala fuy boy bulu a remplacer bi ala fuy boy bulu a remplacer bi bolu mako mudaraba murabaha le bébé di ribandito isa ganya bana banque même spécialité bi la eri la godota ga du bulla ga la bara ni gagneta alo gagneto tola ni perta alo perto tola da hatale del sole che America ani Europe rubé banque islamique banque murabaha bol be bo nyale donc ala atum man parce que ñana même voter ci compte villa si tu es intellectuel ba non ni va pas de base ase mo ba décourager be décourager ala ko ka fi boy bulla asa fendi bulu mais so la fa mais istiqlal comme rôle utiliser même bedoto wala ko haram la ndara na wata million tan sai o million tan o na di bulu lumbe fa na million so wo lo boje ko na intérêt yoti million woro lo wati bulu a se vende to ko million tan million woro la dum di bulu crédit de la solitaire non ni va rembourser là et alors tu vas volta ça te fait qui c'est le toni tu vas volter million tant bien di bulu mais c'est la date là il a dit Erita million sabo men de bala wonya e bo di la après mais do inte bo di la avant ni ko di avant e ma ngane le wul tan million tan cash la sa gima crédit réel ta de yo le crédit bancaire unique non wol se do le voilà ka jolo ni bulla ya a rembourser maintenant il a intérêt la tala voilà ibadallah almu'minin bil khairati herolla دلائل الشرات يا أشرار بيا دلائل الخيرات دلائل الأشرار دلائل الشركات الشركيات دلائل الشركيات أبي من بيلبونا تابع النبي بيلبونا تادو على حاجة دي دلائل الخيرات أبي الفارم فلان كفيالا كوي في جو من كم بيت أتكيلا باركولا كم بيت أتكيلا كارولا
yiri fita wo meko nin kilante kila la sabu gabe la bo ala ga duniya da kila la sabu la abe faniya ala fanga de manti qur'an kono abe faniya la di qur'an ha abanta ka ga duniya da la ka te ala ga don aga ite adama diga da ki ga batu olol be repetir ndi dala yu sharrat da qadain ko ta ga dun da wa mundirina abe molu masilanna man kafara billahi menu kafiriyat alama mubashirina ibadallahi mu'minin ala la jonji malu mu'minolu ibolla se wala wa mundirina bil khairat ko ni fata hero biya wa mundirina man ibe mo fana masilana kafara men kafiriyata billahi alama annaqamat wal uqubat ko ite danje biya alkamal muslim ani yankatu ولهذا قال هو الألمانكو ناغين ولهذا قال فمن آمن وأصلح كوني من لمانياتا إنا تنال بارو نينيا بس بيمو لمانا مورد نيقول لا إله إلا الله ورسول الله لمانيا من لمانياتا تفاصيل هيك لما بارو نينيا كلا همين كيروكي اليمن من يروكي وتم بدو ألكو إن الذين قالوا ربنا الله مؤمنكو قال لم يتقوتي لمانيا موتي أكم ثم استقاموا isalta isunta ya kila la yabatu ya ala la batu ni mo le kesile aman dafa bungo fankilino melo khafu ko bungo lamati ni ngay farata en sa en kajam tiala bu abata bo bunyala iwata me abunyala ako ay faman amana qalbuhu ni men sonnome ton limanata bima ja'u bihi inatament wa aslaha amaluhu bittibaihi iyyahu kila la silu inde nata buloko fala khawfum alayhim kusilan tulunna bari men bulata abdul qadir jilana ko silan bina men bulata wali ko silan bina men bulata karamol ko silan bina alkamal muslim parce que ni tata gabru ko no ni kala ulma ibini kala fenna lema ibini kala alama ibini kala kilama ibini kala qur'an ma ibini kala jumma إلى قبله سبولم قبله ولا سبولم من ربك من نبيك ما دينك ما تقول بهذا الرجل الذي بعث إليكم أنا أقول إني قال ولما إني قال ولي وما إني قال بما إني كفر ولما نيبلا دي بما لو كنتو جابلا نيبلا ده ولي لكو نيبلا سيابري لا نيكو إبي وجه إبي أسمو جاتي جولو بلا قال جو مسيا عبد العزيز غير اللي جولو كوكو إيرانيين سي إيرانيين بيرس لمو الله أكبر أي بالنسبة لما يستقبلونه إبي منو لبنا نو البتة جينا من فواجنا على الولا فلا خوف عليهم أي بالنسبة لما يستقبلونه بالذات لمن الخوف بما يستقبل بدامه ولا هم يحزنون أي بالنسبة إلى ما فاتهم وتركوه غير بارو ملك في ماكه أني غيدي المنتو إنت مثلا ولا إنسو بتلا بس نيجي يتعالى سلينا وأصلحنا له ذريته إبني نيالا على بيكون متبنا إبى كلا كيبا هرب هربانتي يكون متبنا كمو بي البلاو بيجي وهالي ريسي فوق لسا يسوجي كيبا من تبى بقول بوسلا إبى فوق الكلا أكيد كوم هذا ما سبت ولا وتركوه وراء ظهورهم يقولتو إكوما من أمر الدنيا وصنيعها دنيا كون على بار الله وليهم فيما خلفوه على بتا ولولا كوتا خاموتا أتاكي ولبيس جوتي بس بابا الغني يتامه على مو كلانيا وحافظهم فيما تركوه يريد كمان فرنتوجي على بول ما كنت لا نكرموكي نكرم دينكم ودولما عبد العزيز عمر بن عبد العزيز عمر بن عبد العزيز على لينكي تاني سوتو أفريقيا يوم بابولا منسيالا أبي سايا بانكو كان هل درومتلي أما أنتلا مولا
ikwaye ko be men kala ko ngata baitul mal la na godo do ta ga di dingol ma itram bi dépense men kala di dépense ako ko la ilaha illallah akasta ako ko ninga wona fulo dima kilin ala la fungulum fi sabilillah gudulum ko ningo dima kilin bata ala soso apula nyo bana insi de ba ala soso la parce que adama digo be godo soto abe bontila ako be ko ning ngi tuje mo dima ni ndungi daji godunne ko inna allah yatawalla salihin ko ala sila ko to be afata man fu ida dingal yeah thumma qala aku walladhina kadzabu bi ayatina ala ko kumenu kantila kabana kulu masusu nal qur'an masusu nakila masusu yamassuhumul azabu bima kanu yafsuquna akoko yankato si ibla imuta femma itrambe men rebelliala rebelle mu pasibuki arabul sabo nyina jalo maku foisik pasibu doma pasa mebo akabe ngala bo ni nabara bo tinyar kan alema ada ga ngala baba la bo tinyar kan ga to la ko pasibu donc pasibu vanan to la ta munna ko pasibu ala ga la tirebo ko ngatu jan kono kana ba kuma e ga rebellia ka ba kuma wala rito la ko rebel ni alla gouvernement kono e se bola ga la do ta sai ha bu ki vanan be non ko mandela e ga wala ko mand kono rebel le joti awa ala fanan ga pasibu fo jago jabe rebel dol mo قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. حسبك. voilà alu gaide ne di kuma kan tenki kitabu la lai kuma kan tenki ala le kuma kan mu ala menga nda menga alquranu le jigata kuma kan je hadidir munti ko ar-rasulu kila la yamliku khazainullah trésor tabulla abe men dili mai bata la gadima ala la bungo magazan tabulu wala ya'lamu al-ghaiba kama ngululu ala dole woje fola jom mate ala dalu membe ka sabiti kama aman ngululu istagilo karmo kunta do ya sa ka gila ngululu sa ye sini membe na la gafiya kila mamelo istagilo fele la to kulu mo masai ata ni musuge ma do telu ala mo kono jinse comme je dis à Dobier, avec contre, il mettait, et tant à l'eau, le vire à mon dos sur le même diable. Voilà, donc il y a une pour la nienne, Ninki la sallallahu alayhi wa sallam, même la cette dunia bête, à la même, Makam Mahmoud a dit le même, ou man fait le même que la Syrie. Je ne sais pas comment faire le Boulac. Il a Omar Banatabi, Mutata, Kundo, Kondo Fongoto, à la nada. Quoi à l'encontre même. Come tarakara boya haju be jarli ako fabi ka ne man shi kara boya ba haju be jarli ana ta bin kadanna dula be to tara dire sa to ta ba voilà no ala ko be sabari ala nana pega do ta bola nana ala imani akili mo men babul akoka me wo babul ahajo be yalla ni mala yo ko akobi ko aje saraka bo gele munna janna be magala ko na bada mo la saraka ta na fala
ka je men yida ta je ko men jalate wolul ba na fala ko le jabula sarabula ko ayan ko orange money bi ni alatima ko ga orange money e ga ta alama ako ko orange money woti abadan ko orange money te ala ya akesi bi jira ta ata bla ko no woti wala atlaika sara wasiya je gal quran karam siya jandi fa mo memme al quran karam aseto mo memme ne si al quran la me wo quran fa la jamal ko ne lu kalba al quran karam ya alba majilla alba jilila alama anta ta'ala fi abadan يقول الله تعالى لرسوله قال كلا قل لا أقول لكم إني خزائن الله أي لستم أملكها كو على لم نافلو كلي أنتم ملو ولجو تمالو خالص كأنه ولا أتصرف فيها أقوى على أقوى على كلا ميوفا أبدا إنما ذاك من علم الله وبعلى تعطيه أي ولا أدعي أني ملك إنما أنا كنت أنت متفيتي بشر من البشر جمل منتي فتي كانكي يوحي إلي على بي وحي لجي لما يوحي إلي من الله عز وجل وحي لجي لما فتح على شرفني بذلك أقول لك جاولا وأنا عملي به أن نبت مولى بس أماكن الدنيا مقبلة ولهذا قال إن أتبع فكنت بلن فيكم إلا ما يوحى إلي فو على غمين نجم أقول لو كنت أعلم الغيب ناغاتر نكون سنين كولون لاستكثرت من الخير كنت لهيرا بارو سيسيا بيت وما مسني سوء كوكورو بنا من سوتو أنا كوكورو غاسوتو لي أبي كيلوتو أجاول غانيغا كاتي أبي بتراي سلام غوري بو كلام ناتو نغو دولونو اسيبول غوي كوتو اكو كومن اول بيدا ول كلينغلا اي لست اخرج عنه قيد شبري كومن فامبولو ول كوتو على من نتغي ها ني نيونا ولا ادنى منه كومن ندو يمبنانتي قل هل يستوي الاعمى والبصير محمد فويه من بجيرو كلا اني من تجيري كلا سيقول مكلمتي اي هل يستوي من اتبع الحق أو كتب منتي من بلتا تنياكو قبل كيلا لسنوكو ها ونم وهدي إليه على غاكندو فرانكا ومن ضل عنه أني على من لا في اليوم نيغا بايا غيبوي كتو كما كنت تاغا كرمو فيا فلم ينقد له أما فان كولاي أفلا تتفكرون أفمن علمي ميرا أسكي على سمو وني ولفلو تكين كلينتي نو عمي ولكين كلينتي وهذه كقوله تعالى أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب أكوا إكما على غافو نعملنا ها مؤمن لون كمن جيتي تكيلا ما صلى الله عليه وسلم ولما القرآن كل متونيات ولا كان غبلاكو وبلا إكم وبا من بي إنا فينجلاما ها أحاجون تعالى ala ko ka mo me wolong foni ala hakil kese dunki e ko fo wo sai mo wol bala gusila ateke sigra analyse ke ko yiji ko mo men folate yinte ko mo to kulunki hali at ko mo fula lu ka do bara ba fola dalilu ba bulla agata ala bolul ba kulul ba hakil kese dunki me jama be men fola men ngadi jama be ki ko fo ila man ga ke mo lo fo nyewul mo agogo ngeri la ka wondu men na meta ite ni mo wo mebe agobanya kwa ni mo mebe ko ba se to nyama ndi mo wali kuno ngula kuno fo wala wo ko ngom mala wuli mo fana ndi mo ga be mo ngala mala wuli mo ni ngan sigija o me miro fa me nam baba dan nyabe ala rondo to ani sigala sikri ngabe tali dan to le ko ko ala mo so ne ala ni o bi e nyabo to imesilam dunya fempen wa qawlu wa anzir bihi alladhina yakhafuna ko igamu qawlu kawani mel bisilana an يحشروا إلى ربهم كو إبسلني إني على بيجي بنتو مامي يقولون كوادلا ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع وتمو بغنتي جي من بي لكولا تعملا مغفنانتي جي من بي انترباسون كلايني على تيما أي وأنذر بهذا القرآن كو يغمو الكوان القرآن يا محمد الذين
هم من خشية ربهم مشفقون من فلان بسلاني ألنيا إبي اليغنكتو من بلالا مغولو كان إبي هنري فانغلولا والذين يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب كويغا مغولو الفرنكا وني من بسلاني إماري غنيا إبي سلاني كوروسو لجاويا لا الكيمان مسلم الذين يخافون أن يحشروا أني مغول فنان من بسلاني كو إني مغول بفترة له إذا كلنا نتغي فترة على تي إني على بلوري أغيمينك أي يوم القيامة ليس لهم أي يومئذ من دوني ولي ولا شفيع مغول تيجي من بي إتلادي مالا ولمو مغول تيجي من فنان بي انترباسون كلي يوم ولمو كافو على ديناما وكمان تاتو أي لا قريب لهم إباري مسutunte ولا شفيع فيهم مون تفنا من بانترباسون كليه من عذابه على يغتم ان اراده بهم لا نيالي تاما على موسونا لا نماري لعلهم يتقون اي انذر هذا اليوم كاوا مول مسلني يونا الذي لا حاكم فيه الا الله كيت لا دي يقول مفو على عز وجل لعلهم تمودو ابن من كوان لا كلين سوتو يتقون من با اتولدي iba men fola ka meke ka tuje iko bi na France ba America ba na kawando yi men beke sa woro yi bona wulu be transfer ibe ile mata hal men tan tabi ko hormo ta sa fasta futla asata asafo faya mo bota men gan sabote ka ko beke bari tal la banta parce que bidon to kurumo akana la gabu fenta kon mais bidon men be guliyari o be derinna wala fana metlaji a betu taji bi ni ta rob yang ngi ngam bebi ja abeka karam go yabula 80% abeka karam go yabula tubabul ku ngoso yabula bebe barla abebe barla wallahi wa mu injajat balati ala parce que ntelunte ala lam bar fonni kili wallahi 80% abetra mbe karam go yala ila samu le velu jabi mala an indala banna bari ga tuje ala billahi tallahi irabula abebe tala baralla ri halalo jidi e ga samu ngolo إغفرا مغول بيمونا فنولا يبي سلا قبرو كنا على ممكن سووا فيعلمون في هذه الدار عملا فيعملون في هذه الدار عملا يبي بالله يقولوا بالولا ينسيهم الله به على بيلا كسر منا يوم القيامة لك المسؤول من عذابه على ينقطوا ويضاعف لهم به الجزيل من ثوابه يغباروا منك ni ga men ke 10% na kan gadima alaga 70% lak ya 80% soto itela dunia kono tinyaro itela dunia kono walima udo gata nyawo ya me 20% ame 20% ni wala ta 80% ya 100% soto ita fara janna ibolo makala fi sara la imam men baro ke kadula kan alamu kelanya اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عليك ولا يذل من واليت تبارك وتعالى اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.